Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ya, hari ini Mama Ayu mau cari obat ya, obat batuk. Katanya orang tua itu bentis itu ya, bentis. Ini Mama Ayu mau cari bentis. Ini di pinggir kali ya, pinggir sungai. Ngeri sih, kayak di hutan ya teman-teman, ngeri, ngeri ya. Ada barang-barang yang nggak kelihatan gitu ya teman-teman. Ya. Mama Ayu nih kayak di hutan ya teman-teman. Itu ada orang. Oke, nih ya ikuti Mama Ayu terus ya. Terima kasih. Nih ya teman-teman, nih banyak sungainya nggak ada airnya ya, kemarau ya teman-teman, kemarau. Aslinya ngeri ya di sini. Katanya angker ya teman-teman, tapi ya nih di sini teman-teman, nih takut juga ya. Ada nggak sih? Mudah-mudahan ada ya teman-teman. Ini Mama itu batuk ya, nggak sembuh-sembuh. Batuk udah suntik, udah berubah minum obat, disuruh minum ini, udah minum itu sudah, tapi kok tetap batuk saja ya teman-teman. Malam tuh nggak bisa tidur ya teman-teman di sini. Nah, apa itu jatuh, takut nih, kering sekali ya teman-teman, kemarau. Ini bendungan teman-teman, bendungan di mana ya, kok nggak ada, di mana ya, waduh, nggak ada ya. Zong ya teman-teman, zong ada orang di mana ya, nggak ada teman-teman. Nih. Oh ini loh di sini nih, ini kayak bentis ini, ikut orang tua ya. Ini ini dia ini pohon sirsak apa bentis ya, sirsak teman-teman. Nih sirsak malah dapat sirsak ya, bukan bentis ini, tapi masih muda ya, nggak bisa diambil. Diambil juga sayang ya, karena nggak manfaat. Kalau bentis ya langsung saya ambil pakai berobat. Tuh sungai kering. Yang sana ada airnya ya, sana kelihatan nggak? Nah itu ada orang nyuci motor ya di sana ya. Tuh airnya tenang sekali ya. Ini juga air di sini nih, di sini air. Nah ini air sungai, panjang sungainya ya. Ini pohon apa sih? Oke lah teman-teman, ternyata nggak ada ya zong ya, nggak apa-apa. Nih seperti ini ya Allah, seperti ini tempatnya. Nih rimbun sekali, takut juga ya kalau masuk ke sana itu loh, takut teman-teman. Nah itu di situ takut. Oke, kita matikan dulu ya. Ya teman-teman, tetap kita di sungai. Ternyata nggak ada ya, adanya pohon sirsak ya. Ini sungainya. Nah ini udah lama ya nggak ngonten di sini ya teman-teman. Nih sungai, ini bendungan ini teman-teman, ini bendungannya. Ini ramai sekali ya kalau di sini ya, kalau waktu pembukaan bendungan ya. Ini sungainya, Insya Allah seperti ini ya teman-teman, seperti ini ya teman-teman. Ini kita pulang, ternyata nggak ada ya, tapi dapat kontennya juga apa-apa ya. Ini di belakang rumah saya ini ya teman-teman. Nih di sini, ini konon dulu katanya sih, kalau orang bisa melihat di situ tempat pembuangan mayat ya di zaman Belanda dulu. Ini bendungan ini buatan Belanda teman-teman, buatan Belanda. Cuman ngeri juga ya mau ke sana, mau deket-deket, terlalu deket tadi, tapi deket juga ya teman. Ini di sini bendungan, ini pembuangan mayat orang-orang zaman dahulu ya.
orang-orang pribumi, dibuang di sini sama orang-orang Belanda. Ini angker sekali di sini teman-teman. Ini sering memakan korban ya di sungai sini. Nah, jangan lama-lama ya, ngeri. Ngeri juga di sini ya. Di sini ini di belakang rumah Mama Ayu ya, seperti ini ya teman-teman. Tuh, yang paling ngeri nih di sini teman-teman. Ini kalau explore malam itu sip ya. Sayangnya Mama Ayu takut, penakut ya teman-teman. Sini ini ngeri ya. Tadi mau ke sini ya enggak gitu. Takut juga. Ini sungainya di situ. Oh, keren ya. Nah, seperti ini teman-teman. Ini di sini sering ada anak-anak muda di sini pertemuan ya teman-teman. Di sini. Dan katanya tapi nggak tahu juga. Tuh lihat. Tuh lihat airnya. Airnya sampai biru kayak gitu ya. Nggak ada yang ngalir, nggak ada pergantian air lah, seperti itu lumutnya. Katanya ya di sini dulu sering dipakai buang itu ya janin yang sebelum lahir itu keluar apa namanya, teratak apa jeneng itu, dibuang di sini ya teman-teman. Makanya ngeri. Cuman sekarang itu sudah sudah itu kelihatan terang ya, jadi nggak terlalu ngeri. Dulu waktu Mama Ayu baru di sini, rumah di sini, ngeri sekali ke sini teman-teman, ngeri sekali karena memang benar-benar daunnya rimbun ya, daun ini itu daun ininya, bambunya rimbun sekali. Nih seperti ini teman-teman. Nah, seperti ini ya. Sudah ya teman-teman, hari ini eksplornya. Ini bukan eksplor sih hasilnya. Mencari obat tapi nggak ada ya, sambil eksplor seperti ini ya. Nah, besok ya kapan-kapan kalau waktu pembukaan bendungan tadi saya ajak ke sini ya teman-teman, seperti ini. Nah, ini terima kasih ya teman-teman yang sudah menemani Mama Ayu eksplor hari ini. Terima kasih. Ada orang ya, saya malu kalau ngonten ada orang kayaknya kayak gimana gitu ya. Udah ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.